Wi jyst yn meddwl taw pobl yw'r adnodd mwyaf gwerthfawr sydd gyda ni yn y gwasanaeth iechyd, a fi'n credu os 'y ni ddim yn edrych ar ôl nhw, wel pwy sy'n mynd i edrych ar yn ôl ni, ynddo fe? Yn fy marn ni, dwi ddim yn meddwl bod e'n deg pan ych chi'n meddwl am yr addysg a'r hyfforddiant mae rhaid i nhw wneud cyn cyrraedd y swydd a hefyd y cyfrifoldeb maen nhw'n cymryd mlaen. Fi'n meddwl falle bod yr enw meddygon iau chydig bach yn gamarweiniol, achos does na ddim byd junior yn gallu a cyfrifoldebau meddygon iau nag os. Felly siŵr o fod ddylai'r cyflog adlewyrchu y cyfrifoldeb sydd gyda nhw. Nac ydw, na, yn bendant ddim, fel yn gweud. Yr blynydde o addysg a hyfforddiant mae rhaid i nhw wneud, a hefyd y cyfrifoldeb maen nhw'n cymryd o dydd i dydd, dydy e ddim yn deg.